Swiss terbaik versi lu. Swiss terbaik versi gua itu berat ya karena sekarang ada banyak Swiss tapi menurut gua masih Alpaka V2. Alpaka V2, oke. Bro, Swiss terbaik versi lu. Oh ya, Exo Kips. Swiss terbaik versi lu. Max Fit Pink. Maxit Pink. Swiss terbaik versi lu. Olep Neon tadi gue baru nyoba soalnya enak banget. Olep Neon. Swiss terbaik versi lu apa? Linear. Linear, oke. Thank you. Swiss terbaik versi lu. Milky Brown. Milky Brown Vantek. Ya, Milky Brown Hontek. Oh, oke. Swiss terbaik versi lu apa? Apa ya? Yang murah-murah aja Gator Milky Top. Gateron. Milky Top yang murah. Milky Top. Oke. Bro,